Pekayon sana. Ya masih buat Bang Marta. Ini vokal begini amat. Bajang-bajang bertali sutra. C C. Bajang-bajang bertali sutra bos puji. Bakar tulang bos puji. Hadirin penonton, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami grup seni lenong Titin Kondang yang langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Juru Tulis Mamat Bitung dan Ibu Titin yang beralamat Kampung Kondang, Desa Mekar Kondang, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu buah judul cerita lain dapur, lain masakan, lain lenong, lain cerita. Tentunya pada malam hari ini yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin B, musik Bang Iin, teknik dan montase Bang Dede dan kawan-kawan. Cerita ini sungguh sangat sedih, lucu, dikemas jadi satu dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin penonton, marilah kita saksikan bersama-sama judul cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Kepiting menyabet kerang, ikan betik ikan betok, pasang kuping biar terang, wanita cantik barangnya segede batok, ramjada, barang segede batok. Oh, bewok yang tersebut, Dutan Mas Jeleka tumpah darahnya. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya rampok, bunuh, kenyang bunuh, menabis bulu bisa. Lain dari satu pikiran dua ingatan, belum pagi kawan antar kawan, gedor bumi lepas kepala bagaimana. Panggil kawan, Bijai. Gua cabutin golok bukan lompat luduk. Dasar monyet tuh. Rabjana. Gua apa capek. Ayo dah budak. Ramjana. Ayo, lu jangan main ucing-ucingan. Ini orang tua dapat emak-emak. Hah? Dia berdua. Kata dia bisik-bisik tetangga. Ada mana, ada. Siapa yang gua mik dah? Jangan dibacok, diomelin lo mah. Hei, gua bilang siapa lu? Siapa lu? Siapa? Ya saya siapa? Saya siapa budak? Ditolong remjada. Gua ngomong sama dia siapa? Siapa lu? Oh yang main di NTTP. Jangan Indo. Hei Ramjada. Jangan Indosiar. Indosiar. Ya, siapa lu? Ya siapa? Di Ramjada. Iya. Siapa lu? Op Minyai. Lu kayak batu ABC begitu. Remjada. Oh lu si Pijai. Ama sampah lu Jai. Gua bilang siapa? Orang-orang. Oh Mangus. Remjada gua bilang Mangus. Oh sendiri. Hah? Udah sama apa lu? Iya juga sama kaki ya. Remjada. Jai, memang udah tahu. Masih batu dan tujuh gua belum tahu. Bentangin terbelu. Ya. Di situ sudah. Ya. Ah. Oh, lu belum makan. Lu belum makan. Dari sore apa malam lu belum makan? Makannya sama apa? Ji, jangan masih uduk. Bah, nasi uduk ada ininya sama apa? Lu doyan telur. Wah, jangan telur meme. Telur bebek. Hehehe. Telur bebek. Telur apa? Remjada. Oh, lu udah makan telur bebek? Lu doyan sayur? Mau sayur? Nah, kebetulan di kampung gua banyak sayur. Lu doyan? Hah? Bukan. Bolang mau lu. Dai, karena begini. Kita kerja bukan berdua. Bertiga sama pimpinan yang namanya Bang Balok. Apa salahnya? Kita lambat laun, kita datang ke rumah pimpinan. Ayo jalan pelan-pelan. Ayo jalan. Sekarang. Masih jauh ke rumah pimpinan. 50 km jarak jauh. Lambat sampai kita selamat punya perjalanan. Ayo. Bagi lulu semadi maya, bagi lulu semadi maya, bagi lajera takai ladanya sama. Awas. Hati-hati lo. Jalur Hati-hati kita punya perjalanan. Lambat sampai kita selamat punya perjalanan. Ada. semadi maya sama pada Edi. Nah, jalan pelan-pelan. Rasa bau tiga tajam. Ketiga, masyarakat dan pemerintah waspada terhadap. Sedang menurut, sedang bersayang, bercerai muda, apa rasanya? Masih jauh kita punya perjalanan. Lambat sampai kita. Galau air sebuyung, menginap kembang Bang Soman, Bang Soman, dari Bang Soman. Kembang disiram Bang Soman, separuh mati. Ada lagi. Dalam mama burung memandang Oh. Edi. Sebentar kita sampai ke rumah pimpinan. Ayo. Awas, lo, hati-hati. Pelan, pelan, pelan. Yai, ayo. Lambat. Bajang-bajang ketali sutra. Bos Puji. Cai pergi. Bajang Soma, teman Redi. Papa burung Bang Soma lagi tergebang. Oh, Papa burung lagi terbang Bos Puji. Mau dipikat Bang Soma terlalu tinggi. Masih jauh saya punya perjalanan. Lambat yang penting kita selamat ke rumah. Walau apa guna berkait batin. Wah, Bang Soma. Dia malah tidak lemah dengan bajunya. Bang Soma. Wah, Total. Gua bingung sama tukang perabot. Ngeliat pipa gua kebingungan jadah. Seumur-umur kagak punya lu. Boleh dibagi gua tadi. Sama orang gila. Enak juga nih pipa. Udah jangan lah. Udah jangan dituin, jangan. Ya, si Balok yang tersebut 18 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, rampok, bunuh si Balok punya perbuatan. Cuman si Balok malam ini merasa bingung. Sial punya bini mampus. Jadah begitu. Ya. Pimpin anak buah 22 orang yang 20 mampus. Bini mampus, anak buah mampus. Sial, gara-gara ngerampok di daerah Aceh. Kata kita jangan maksa ikut. Begitu sampai di sono kena tsunami, mampus, kanyut semua. Jadah. Baik ini hari, belum sampai saya punya anak buah gerakin pendapat. Bagaimana baik? Capek juga nyari duit. Jadah. Ah, bayaran 20.000. Habis aja mengurut. Baik ini hari, tunggu anak buah bagaimana baik. Weh, torek. Lo jatuh emang belum ngopi lo. Ah, sekali-sekali ngerasain kopi kapal api. Jai, yang mana rumah pimpinan? Nih. Setahu gua ngelihat ini yang di dalam ada toke. Ada monyet. Monyet, itu monyet. Itu monyet. Itu lu monyet lu. Makanan monyet. Makanan monyet. Ono monyet di sini Macan bin Maun. Jai. Tuh si Gemblung tuh datang tuh. Ayo Gemblung. Makan sebakul, pengen 2 bakul. Nih. Udah sampai rumah pimpinan. Ya. Jangan assalamualaikum, keluar. Lu dulu, ya kalau tua. Gua belakangan. Jadi gua dulu. Lu dulu. Gua lu jatuh. Gua alhamdulillahin. Sambung. Ayo, mundur. Jangan di situ, dekat salon. Sono. Jangan di situ, ada tukang piston kena trompet lo. Di situ. Ibu-ibu, bapak-bapak, minyoet. Minggir, awas. Golok mah. Jai, Ah, bang golok lu panjang. ya. Kenapa goloknya pendek? Nah, namanya pimpinan. Hah? Namanya pimpinan ya. Waduh. Jai, Ah, cabutin golok, gua lompat. Waduh, cangklongnya. Itu cangklong dari India kali. Yang prepet, tepet, tepet. Ular putih begini-begini. Nyong, nyong, nyong. Jadi ular putih. Persis kereta gerbong. Siapa lu kemari? Siapa lu kemari? Ah, Berdua. siapa? Pijay. Hah? Pijay. Mana Miss Robi? Berdua sama si Pijay. Di sendiri. Dasar orang torek begini ya. Berdua. Empat. Empat. Berdua. Siapa? Berdua saya kemarin. Hari-hari. Hari-hari ada anak orok. Berdua kemarin. Gua nanya, Ya, lu sama siapa kemari? berdua. Pegel gua kalau begini nih. Loksun gua. Budak lu ya? Yang budak kita. Gua tanya lu sama siapa kemari? Berdua sama si Pijay. Hah? Si Pijay. Ya ada amat ya anak. Obat, biarin. Biarin. Waduh, ini ya kesasar. Yang begini. Sial. Oh, Ah, lalu. asli tadi pegel jasa. Pegel. Ah, Berdua. Oh, lu. Iya, kita. kak. Aduh. Waduh. Persis anak apa boneka yang ada remote-nya. Dia pencet tut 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 tut. Ah, dari tadi. Asli ya, ada berdua sama si Pijay, emang nggak denger? Si Pijay kemana? Saya berdua sama si Pijay kemana? Dari tadi, orang mana? Gua nanyain si Pijay. Gua ngomong sama lu puyeng budak lu ya. No, orang eno. Ah, No, apanya? no, orang eno. Yang mana? Oh, no. Sakit juga cangklong. Rem dada. Suruh kemari. Ya. Hei Pijay, lu jangan kayak boneka mati batunya lo. Panggil lo. Lo dipanggil pimpinan. Lo. Lu mau? Lu mau? Kaditu naon? Kadieu naon? Aya ge gocapan, aya ge gocapan. Ka ditu naon, ka dieu naon. Ciseh. Wayang mana, wayang mana. Jadi Udah. Waduh. Mana si Pijai? Dah, Jai. Lu ditinggal budak. Dipanggil sama pimpinan budak. Di sana. Di si tolol. Apaan? Kan dia anak buah gua. Jemplu siapa? Hah? Jemplu kan abang. Lah dia. Jemplu siapa? Goloknya buntung. Aduh. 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 Mati dah doh. Udah mati. Ada sembohak hidungnya. Hidungnya sembohak, Bapak. Op. Jai. Jai. Kemari Udah lo. daripada lo disawat sama golok. Samperin. Bang! Ini orangnya. Itu dia. Kemari. Kemari. Coba. Kenapa Jai? Sial. Tunjukin golok ke sono majunya menjanda. Kita tawa. Hei, Bulu saya. Pijai, Iya, Bang. sini lo. Sama sampah lo kemari. Sama siapa? Hah? Lu ngomong yang benar. Lu yang benar jangan bencong Tanjung Priuk lu tolol. Kalau gua tanya, lu datang kemari sama siapa? Sendiri. Yang sendiri gua. Ji, penggalakan lu. Lu gua tanya, lu datang kemari berdua. Kali. Lu yang bego. Sial. Nih. Gua sebenarnya malah lagi bingung. Gua bingung mikirin waktu tempo dulu. Waktu ada perempuan masih gadis. Nah, perpakaiannya mas apa tuh? Mahasiswa. Mahasiswa emasnya susah nyebutnya. Dia ketinggalan rombongan, kesasar ke dalam hutan. Iya. Kita perkosakan lu yang paling bangis. Nah. Lu yang paling bangis. Tuh. Yang kedua dia. Aha. Sisa gua. Gua takutnya nih anak. Kalau bun. Bun. Ayo lu dah tanggung jawab. Gue ini yang mata gua takutin. Mending-mending nih orang mampus lu perkosa. Kalau masih hidup. Jadi babangusan lu nambah lagi aja. Nih, kita tidak boleh lama di ini tempat. Kita berangkat. Lu tahu sini permakan kita. Nah. Permakan kita semakin lama semakin nipis. Gua tadi ngantri di sini nggak kebagian. Gua ngaku mah tadi duda. Oh, nggak dibagi nggak? Mulai nyanyi. Nah, duit nggak punya. Ngerokok juga kita belangsak. Nah, Gua bingung. Lu ngomong jangan manyinya. Panitia manyinya. Jadi repot ngomongnya manyinya. Kita di sini main di rumah siapa? Diundang sama siapa? Ayo, ayarin. Biarin, oh, biarin. Ayo. Ngomong yang benar. Bapak Dewan. Dewannya dewan apa? Nah. Yang benar. Sial. Siapa namanya? Bapak Dewan WW. Aduh, jangan wewe. Lu ngomongnya bijut. Belum. Masih di rumahnya. Jalannya macet, tolol. Ntar lagi ngebuluh mulut lu. Belum. Nih, kita tidak boleh lama di dalam benteng. Kalau kita terlalu lama di dalam bentengan, hidup sama mampus kebanyakan mampus. Mampus. Ya lu mampus bodoh gua membung. Ini Kalau lu pada mampus bini lu gua kawin. Ada lu. Dapat seminggu gua suruh. Rugi gua kalau gua kawin sama lu mah. Enggak rugi. Habis? Ntar bini lu gua suruh pergi ke Arab. Ada barang di Arab pulang begini. Lah, atau orang Arab pakai kaca spion gede-gede. Lah iya. Dah, sekarang begini. Kita berangkat cari duit. Iya. Ayo. Ayo. Iya. Baik, dari awal saya punya anak buah bagaimana, Pak? Ingatan si Koser belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah Saudagar Suparman. Orang kaya punya pabrik korek kuping. Sebenarnya gue lagi bingung ini. Bini gue kemana tahu? Gue mau bini gue mau gue jadiin pinter. Jangan kayak bini orang-orang. Setiap pojokan bini gue mau sekolah. Hah? Sekolah SD. Bini gue mah RW sini, lurah sini mah kalah sama bini gue. Bini gue mah setiap pojokan sekolah. Ya. Sekolah. Jurusan apa tahu yang diambil jurusan nyender. Hah? Bukan yayasan. Atau gue tanya dari mana lu, Nong? Habis sekolah. Gue tanya lagi dari mana, Nong? Habis sekolah. Setiap pojokan sekolah terus. Sekolahnya apa pelajarannya? Berjanji. Kalau berjanji sepanjang... Lumayan, 30.000. Mending beli bensin mah bukan. Main beli yayasan. Main tiap malam, main lenong habisnya buat yayasan melulu. Hah? Yang pre Jumat doang. Pengen tahu Jumat ada kalau dibledokin. Nggak ada sekolah nggak pinter-pinter. Gara-gara yayasan kopi yang kagak diseduhin gua, remjada. Aduh, ampun dah. Tahu-tahu pada ubanan. Oh baik Kinari. Sebelum tinggal rumah tangganya tengok kerjaan gerak mendapat bagaimana. Tanduran dimakan kiong, mencelok sono mencelok sini. Ya, saya adalah Tuan Suparman. Orang paling kaya di bagian Serang. Bu, Pak, dulu mah saya orang kagak punya. Alhamdulillah, sekarang udah punya rumah. Dulu pekerjaan saya ngambil aqua setiap malam nih, ada hiburan begini bawa karung. Dikumpulin sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukit. Tuh, penghasilan saya dulu. Siapa? Hah? Lah emang si Sein kayak begini? Tukang teh yang kenal sama si Sein. Kenal. Saudaranya kali. Bisa jadi. Bang Arab. Yalah, romanya Bang Arab ini senang amat ini hari. Tuh, ada teman saya. Ya, si Arab nggak mau bagi, pokok si Arab. Si dulu yang rapi. Panggon kalau diambil sama dia mah larinya, dia lah ke TKC. Sial tuh anak. Nih Bang Arab. Saya sekarang mah punya istri. Istri saya Dempon. Ada punya bini sekarang mah, cakep bini saya. Hah? Cakep bini saya. Boleh berebut. Bukan. Lu jangan mau di keronjo lo. Ye, ketuan ke keronjo. Bang Ali, kalau itu masa lalu saya, itu masa suram. Siapa yang nangis? Buset, juragan suruh nangis. Kata dia mah anak yatim di pintu kali suruh nangis. Kenapa? Apanya banyak? Hah? Atuh lu ngomong yang jelas lu Arab lu. Aduh. Saya punya perusahaan pabrik korek kuping. Ada 10. Hah? Ya ada. Buset, muka gua disangka muka ketembat. Iya, buat ngilik lu tuh yang budak tuh. Nah, sebelum saya mau jalan-jalan, saya mau runding sama istri. Bu, Ibu, mana di sini? Ini saya mau boleh berebut, begini-begini juga. Waduh, tahan banting kalau bini saya mah. Iya, kebiasaan asal gua keluar udah gendang. Oi, wah, ayolah. Bini orang kaya dipanggil sama laki, oi. Kenapa babalu? Buset babalu. Habis apa? Begini malu. Nah begitu kan enak. Ya kayak artis TikTok begitu. Iya, babalu. Ya malu. Ini ngomong-ngomong muka mana? Muka. Muka apa? Iya kan tadi ibu bapak panggil. Kata ibu, oi, babalu. Iya. Ya bapak tanya, muka mana? Muka. Muka gua kemana? Oh, mau kemana? Nah, itu maksudnya mau begitu. Atau mau kemana pakai disepasiin. Lah ngikutin TikTok juga itu. Jadi sekarang mah harus nyambung gitu. Nyambung. Nggak pakai sepasi nggak? Muka mana? Mau kemana? Iya. Nggak muka mana. Oh, jadi begini sekarang mah udah diganti. Mau kemana? Babalu. Ya begini malu. Bapak mah mau nanya. Itu ngomong-ngomong anak itu bagaimana itu? Enggak, tadi dulu. Hah? Ntar dulu tadi saya denger-denger dari luar. Ya. Nih bini gua nih kenalin Arab. Nah iya. Ini mah sekarang cantik. Nah. Berarti bininya yang kemarin jelek atau Rab? Yang di Selembaran. Siapa itu? Hah? Siapa selebaran? Jangan macem-macem baba lu. Emang Sembarangan. kurang cantik bagaimana nih punya bini? Nih, malu. Kemarin kata Bang Arab juga, Bapak jalan-jalan lewat Selembaran. Ngapain? Itu nonton apa namanya? Samilista apa itu? Yang Apa? dangdut. Familis. Iya. Hah? Iya, sipilis. Nggak ada obatnya sipilis mah. Ini tetangga diem apa bercanda? Sampai Iya, bercanda orang ribut. Bapak lewat situ nonton Baru Familis. kewan. Aduh, kenapa anak gua sama ya? Bercanda mulu. Hei, sampai bercanda gua lagi ribut tuh bapak lu noh. Bapak mah, nong, bapak mah bukan bercanda. Bapak mah lagi runding. Lagi runding, Lagi rundingin runding. selembaran. Tuh, bapak lu kagak pulang-pulang. Di selembaran mulu. Wah, mama lu. Malu. Oi, Udah jangan ngebahas lembaran. emang kenapa? Hah? Gua kagak enak. Emang selain selembaran ada lagi? Hah? Ada lagi? Pencuman malu doang. Pencuman-pencuman. Lah, emang kenapa? Pan cuma. Iya, Pak cuma Iya. malu doang. Nggak ada yang lain lagi. Udah sekarang mah begini, Pak. Ya. Ini centeng kita kemana? Nah, yang jadi pikiran tuh Pak Centeng. Ngomong mah cuti 1 minggu, setengah bulan belum nyampe. Ngomong-ngomong ada apa Pak Centeng ini? Sari-sarinya. Iya, gaji mah nggak boleh kurang tuh centeng. Iya, kurang gope mah mata melotot digaji. Lam, Nun, jauh. Si Nun Dekat. jauh. Dekat si Nun mah. Dia setan. Jurik. Halo Tek. Ya. Baiklah. Kenapa pindah ke situ? Pindah kentut. Laki gua ngap-ngapan rumahnya. Dan. Saya serampe. Ya, elah, buat gelap. Gimana kabarnya, Teh? Baik, saya nggak bengek. Kita kalau bengek nggak nyampe kemari. Saya lambat kan, maaf. Ya, saya tahu. Kenapa bisa lambat? Saya tadi lagi mau kemari. Terus? Ada mobil tanah. Oh, lewat. Saya hitungin. Lalu kayak sekebayan, mobil lewat dihitungin. Lah kalau nggak saya ngehitungin mah dia kapan kosong saya nggak bisa lewat-lewat. Jadi nunggu mobil lewat. Lah iya, 1, 2, 3, 4, 5, 0 saya jalan. Pak, nih centeng kan jauh jalannya ya. Kali centeng pengen ngopi aus. Oh, Tek. Pengen ngopi. Oh, mau jadi saya kopi? Iya. Ya, jangan lupa kopi cap pondok nongkrong. Buset, orang belum Ini beres mau beneran lagunya. Iya. Kau palingkan muka bila ku memandang, kau percikan ludah bila ku menyapa. Begitu tega kau campakkan diriku. Cukup menghinakanmu, menyakiti hatiku. Terima kasih. Ada lagi. Memang tak berharta, tetapi janganlah kau percikan ludah. Mana Ready? Bang Marsa. Hai Ardi. Ayo mana Ready? Anjing lebih mulia dalam pandanganmu, hingga kau anggap aku sampah yang berbau. Jikalau kau kasihku, jangan begitu caramu, sungguh penghinaanmu. Bang Marsa. Tampannya wajahmu memang tak berharta, Mana Ready? indahnya tubuhmu lagi, Inaraga begitu tega kau campakkan diriku, begitu tega kau hiraukan diriku. Ku tahu dirimu memang tak berharga, tetapi janganlah kau percikan ludah. Masih spesial buat Haji Dewi. Baru satu Bang Jaka. Bang Marsa. Anjing lebih mulia dalam pandanganmu, hingga kau anggap aku sampah yang berbau. Jikalau engkau kasihku, jangan begitu caramu, sungguh menghinakanmu, menyakiti hatiku, tampaknya wajahmu. Terima kasih Bang Jaka. Indahnya tubuhmu ibarat binaraga, begitu tega kau hiraukan diriku, begitu tega. Udah belum Bang Jaka? Udah. Karena wajahmu memang tak berharta, indahnya tubuhmu ibarat binaraga. Bapak lu. Ya, malu. Nyeduh kopi apa ke belakang-belakang? Belakang mana? Lah itu ke belakang rumah. Kopi kapal selam. Ini mah bukan kapal selam, kecap kodok nongkrong ini mah. Kodok nongkrong. Emang ada kopi cap kodok nongkrong ada? Ini mata saya kedip-kedip ini. Lah itu mah kelilipan. Dah. Begini Teng. Kan tahu sendiri, pen anak saya kan sekarang udah besar. Ya. Dia perlu refreshing. Oh, mau jalan-jalan. Jalan-jalan ke pasar. Pak Centeng kawal saya dari belakang. Jadi saya ngawal Pak Juragan. Iya. Yuk, coba dong. Ambil Tuh, ambil duit tuh. Tuh, duit di situ ya. Di lemari yang gempor ambil semua, Nong. Bu, Ya. ini kita kan ke pasar jalannya malam. Iya. Kita minta kawal sama Pak Centeng, takut-takut ada yang ngikutin kita. Iya. Ayo kan? Yuk. Duitnya. Ya. Ayo, ayo jalan. Boldrek. Iringin deh Centeng. Aduh sayang. Baik. Malam ini saya ikutin saya punya majikan. Pelan-pelan saya berjalan, saya ikutin majikan. Pagi lalu si pagi maya, pagi lalu. duit. Ini hari kita berangkat cari uang. Ambil. Gua pesan lu berdua hati-hati. Boleh dikatakan zaman sekarang zaman gaul. Betul, Bang. Jangan lagi orang dewasa. Iya. Kalau pasti bakal curiga. Ayo. Bagi lulu sayang, bagi lulu sayang, tak kehilangannya. Galau bagi Awas. Kita cari duit waspada. Hati-hati. Ayo kita jalan. Hai. Ayo. Ini pasti orang kagak beli. Awas. Ayo ikutin. Aduh sayang, Melayak mata lu peang. Oh, Pak, atuh kenapa? orang mah bini tungguin, tuntun. Ini lagi centeng samanya. Yaelah. Centeng dari mana ya? Saya ngikutin dari belakang. Atau bukan begitu, tadi itu ada orang berdua. Ya. Yang satu goseng, yang satu swing. Oh, serem-serem. Serem-serem. Itu teman abang ya? Jangan khawatir, itu mah tukang areng. Tukang areng? Iya. Jadi temannya Pak Centeng? Bukan. Bukan. Lah saya tukang kecebong. Lah itu siapa? Nggak tahu. Ye, bulat. Udah sekarang begini. Ya. Silakan jangan khawatir selama saya ada di sini. Iya kan Pak Centeng namanya kan kerja di rumah tangga saya. Ini harus ngawal saya. Tuh, terusin udah deket lagi tuh. Oh iya. Iya pasangkan sedikit lagi. Ini ngeromong-ngeromong saya mau ke belakang. Oh gampang. Oh, ini mau makan. Mau ngopi. Mau beli es. Ya. Oh yaudah Centeng duluan dah. Ya. Saya mau minum es. Juragan mau spirited. Hah? Spirited mau. Spirited. Spirited. Sprite kali. Sprite ada juga. Kalau sprite mah jangan batu kolar semua. Itu malah sprite-nya itu mah. Ini spirited mau. Doyan. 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 Udah kan awas minggir. Awas, awas. Minggir. Mau kenapa? Mau kemana? Loncat. Mau loncat. Ini meloncat apa bukan? Iya, loncat tank. Katanya mau lompat, gue mau disuruh minggir, iya kan? Udah siap-siap kita. Yaudah, ayo kita belanja. Iya, iya. Swing, swing, swing. Aduh sayang, dalam birulah biru aduh sayang, Waduh, nafsu sama yang gemuk mah nafsu pijay bagi gua. Kenyangnya. Sia, nggak ada kenyangnya. Dah lo. Ayo pijay, hadepin pijay. Aduh. Aduh, kayak Bapak Sartam ya. Dari tadi si Suing mainannya pantat mulu nih. Hei, kalau ngelawan sama dia, lawan. Hah? Ayo, lawan. Lawan gua. Ayo. Si Pija diberi 5. Saleh hapit, beri dua. Ayo, aduh, jawab cepat telanjangi. Aduh. Ini yang dipanggil babi kencong tuh terlepas. Woi, Pijay, kalau dibuka celana mau. Di perabotan aja, Jai. Ikhlasin aja. Makanya jangan suka ngituin pantat. Kebiasaan panjang nih. Kesempatan nih di lenong nih. Tadi kan yang udah kalah main saya. Emang pada diapain? Mau diperkosa? Udah kena, Bu? Sedikit. Ai, ai deh, ai. Baru ujung. Katanya mah petean kali dalam cada. Diperkosa baru ujung doang. Kalau semuanya mah ambles. Saya rugi, Teng. Hah? Saya rugi. Dia akan rugi. Teng? Gua mau tanya. Lu jangan ku campur ngalangin urusan gua. Lu jangan campur, lebih baik lu mundur 12 pal. Lu pengen selamat jiwa lu. Ini orang pada gerandong ini. Apa gerandong? Serem. Oh, jadi gua suruh mundur. Oh iya. Jangan ikut campur urusan lu. Hei. Terang gua ikut campur. Karena yang tadi lu ganggu itu adalah majikan gua, tahu? Heng. Golok gua si jinjat nih lo. Bokur panjang pendek 12 selo. Lu depan gua nggak usah olo-olo, gua tebak di pantat, nonton di polo. Mundur, gua bilang mundur. Hei, apa lu bilang rambut lu panjang seperti alang-alang? Betul. Lebih baik hari ini lu lari pulang, lama-lama pala lu gua bikin hilang. Gua bilang kapalang, hilang pala gua. Teng gloli bekto. Naruh praktis teng malam ini jangan lagi bego. Bergerak gua bunuh mati. Hah? Apaan? Kita kalah. Bagus. Bagus. Kalau makanan lu kalah. Nah, kalau menang mah bagus. Kalah. Hah? Apanya? Kalah. Kalah. Tolol. Ayo, kalah. Lompat. Oh, dia kalah. Kita kalah. Lu, gua kalah, gua. Kalah. Dari tadi. Ayo minggir. Bang, dari mana mau kemana, Bang? Gua dari tinggi rumput rama-rama. Rame-rame kata dia. Sendiri. Hah? Gua tadi ngiringin majikan gua. Yang mana? Ngomong lu. Lah, gua mau bertiga. Jago budak. Itu mah enak. Ya, dagang enak apa emang? Weh, gudak mah enak, budak. Gudak. Gudak mah enak yang sing sayur nangka namanya gudak. Itu mau. Orang budak. Tuh. Kalau kata gua bego. Udah minggir, Apaan? minggir. Oh, maaf Bang. Boleh saya tahu sebagai apa Abang di Gua sini? sebagai keamanan. Oh, rupanya yang tadi siapa tadi? Majikan gua Suparman. Oh, Apa lu, apa lu? Kayak encus ngomong nyeun gua. Ayo minggir, Apa lo kata? minggir. Gua mbat minggir udah kepalang tanggung. Gua pulang nggak mungkin. Kakak. Hati-hati Kang Mas. Hati-hati ya. Aja kelalen Kang. Awas hati-hati. Wawayangan, wawayangan. Wawayangan. Awas. Hati-hati kamu kirai Woi. Saksikanlah. Wah. Keluaran zaman sekarang ada merah-merah. Jepit sama kaki aja. Bang. Duit. Nih, kembali nih. Nih, duit cepek. Cepek. Kalau gue bagi seorang gocap kan kurang. Kurang? Ya. 30, 30, 30, 30, 30. Yang 10, 10. Gua buang. 30, 30. Berdua 15.000. Berdua 15.000. 30, 30, berdua 15.000. Ayo. Tuh, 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 tuh. Tuh, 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 tuh. Makasih, Bang. Pego. Pego. Apaan? Itu pego. Pego, iya. Itu pego. 200 di mana? Jangan, jangan. Gara-gara Demam 200 gua dibikin ketelimbang. Bang, 200 katanya. Ah. 200. Nih, pe gocap. Berhubung gocap anak kagak ada lagi. Nggak lagi. Ntar dulu, mau kemana? Ambil lagi aja. Nih. Duit pego. Pego. Gocap, gocap, gocap. Gocap, gocap. Bertiga. Bertiga. Lu berdua. Berdua. 15.000. 2 kali 15, 130. Ya ilah banyak-banyak amat. Pagon lu kalau kebanyakan mah. Pakai main. Bisa. Udah. Udah. Duit coba lihat mana hasilnya. Hah? Duit. Ambil. Jadang rampok duit ditinggal. Nih golok pegang nih. Golok mari. Lah lu mah duit mah ngentit lu mah. Wan apa lu? Wan apa? J wan melulu. Widih. Itu duit lemes-lemes amat kayak orang senap perut. Duit cepean lain. Bang, kalau bang baik-baik bang, BCA mah kan kaku. Lah iya. Itu mah kayak orang penuh senap perut. Duitnya kerendam di comberan. Ya. Udah sekarang begini. Iya bang. Duit udah hasil. Udah berhasil. Hah? Buat permakan udah cukup. Nah cukup. Kita lari ke dalam bentengan. Nah. Kita istrinya. Hah? Istirahat. Apanya? Dan istri istirahat. Jika kamu nggak bawa bini. Istirahat. Iya nggak bawa bini. Bini. Istirahat. Nih kita istirahat dah. Iya dari tadi. Ayo. Ayo. Tungguin. Aduh. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Masih betah ya, Bu? Betah. Alhamdulillah kalau masih betah mah. Iya. Berarti masih kebagian ya. Aduh, ini juga saya bingung. Ah. Iya namanya dari muda sampai tua begini. Nggak punya anak satu juga boleh nemu. Punya cucu juga, duh gimana ya? Tiada berdua. Penawar tak guna yang engkau berikan. Bos Puji. Oh, aduhai tak guna kau menghadapkan Bos Puji sayang. Oh, baiklah kau cari Bos Puji seorang yang telah kuberikan. Ya sih. Buat Bapak Dewan, buat Bapak Sapi, buat Bos Puji. Biarlah ku tanggung semua derita, derita jiwaku yang selalu tersiksa, tersiksa karena hati putus asa. Penawar tak guna yang engkau berikan mata. Oh, aduhai tak guna kau mengharapkan kasihku kembali. Oh, baiklah kau cari jalanmu sendiri, usah kau menanti. Aduh, nah, tahu-tahu gue digosokin begitu. Aduh, ini anak nih lagi ya. Ngapain aja kali ini di dalam nih ya. Ah, panggil dulu ah, iseng. Neng. Neng. Mana tuh bocah ya? Ih. Gue punya anak begini amat ya. Ah. Oh. Iya ini anak saya. Emang itu anaknya? Iya ini anak saya. Masih perawan. Ya dikata, duh, mana ya? Ah, gede. Iya orang kata keserubuk. Itu anaknya masih perawan. Iya katanya mah begitu. Kalau masih perawan mah amprokin aja tuh, Bo. Ada mau orang kaya. Amprokin sama apaan? Emangnya mobil pakai diamprokin? Ya maksudnya dijodohin gitu. Oh dijodohin. Atuh iya. Iya. Mau? Au, tahu mau tuh apa ini bocah ya? Enggak, kalau mau mah emang kebetulan orangnya ada di sini. Oh ada? Ada. Yang mana tuh? Itu tukang gambang. Ai. Tukang gambang. Kenapa lu memble? Memble. Meme. Sama tukang gamblang. Menggamblang. Memble. Hey. Ah, siapa? Iya, suruh nyanyi, tapi ngewer ya. Ngewer. Ngewer mah kencing. Kencing ngewer. Iya, iya. Nah, suruh minta nyanyi apa, Bang? Ah? Sama jahatnya mah jangan, Bang. Kalau sama jahatnya mah kagak ada gituannya, Bang. Nggak ada beli pencet-pencet yang nggak ada. Penjelasan. Gosokin balo-balo. Aduh, ampun. Udah tua keset ya. Ini sak minta lagu sama jahatnya dikasih balo-balo. Nah, yang bener aja cuma keset. Ih. Orang kata kakak itu yang dipencet-pencet ya nggak ada, yang dipencet-pencet nggak ada. Ah, yang lain aja bang, lain ya. Ganti yang lain. Nah, lu lagi aja bang, dibilang kakak ada yang dipencet. Nah, lu. Bajunya merah, celana merah, sepatu merah, dan berjalan jalan-jalan macam bulan. Awan hitam, kulit putih, malu pulang. Siapa yang punya lagu? Oh kecewa, pasangan bulan, si tukang marah, mata keranjang, mabuk pulang. Bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Badan punya sapi. Badan punya sapi. Badan punya topi putih. Siapa bang? Siapa namanya? Bibir merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpul aduh manisnya, rambut hitam berhias bunga berseri-seri hanya merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Kalau begitu Kang Keset kegetolan banget ya. Gesit ya, gesit gua keset. Udah lah, Aduh. mental lagunya doang, nyawer mah kagak. Apa? Ngopi sampai 3 kali. Iya, ngopi sampai 3 kali. Lu ngapain aja sih, Neng? Ngomong-ngomong lu ngapain aja? Neng kan habis pulang dari camping. Tuh. Camping tahu camping? Camping yang di samping. Kemah, berkemah, bertenda. Oh, berkemah, bertenda. Ngomong dia bertendanya biasa aja kali bibir, jangan sampai begitu banget itu. Terus Neng ketinggalan sama teman-teman, Neng ditinggalin. Ini itu baru jangan memble. Atau kan Neng sedih, Neng ditinggalin di sono, mana sepi. Di mana? Di mana? Di mana? Aduh di hutan, terus Neng diperkosa. Aduh. Lu kenapa mau diperkosa? Lu kenapa mau diperkosa? Aduh enak sih. Ai, lu mah nggak maluin orang tua lu. Tapi Pan itu mah dulu Neng sedih. Sekarang mah anak Neng udah gede. Dia nanyain bapaknya tuh Neng bingung, Mak. Bingung orang bapaknya banyak. Udah, jangan beda aja. lu gimana? Oh, no, anak mah ada. Kitanya puyeng. Nanyain bapak melulu. Atau pan kita kagak tahu bapaknya di mana. Atuh makanya gue juga bingung bagi gimana ya. Atau pan yang gini-gini kan banyak, bukan satu doang. Jadi bingung. Makanya kudu tengetin orang mah jadi empuan lu jangan begitu, lu jangan teledor. Ih. Atau itu rasanya mah tahu. Iya. Mana orangnya mah nggak tahu. Ih, si tolol. Ih. Ya. Yang satu bebewok. Bapak bewok, bapak bewok. Yang satu nuing itu dia lagi nagih. Gitu. Iya, iya. Jadi bapaknya lu berapa biji itu anak satu. Allahu Akbar. Bapaknya mah 3. Aduh, itu bagaimana kan kalau anak lu nanya itu? Makanya ini pusing, pala pusing. Tolong. Hati ini mah perut, bukan ada pala. Ini perut ah. Hati ini mah perut, kepala pusing tuh. Kalau perut mah lapar. Oh iya ini lapar, kagak ada uduk ta, Pak Dewan. Ih, celamitan ini anak. Ada ini Pak, kue nggak ada, uduk komo. Udahlah, jangan ngomongin uduk, jangan kopi, jangan kue, udah kopi mah perutnya budak lu. Apa? Campur sama apa? Udah mana anak lu? Anak. Ya. Anak kali anak kita. Ih. Tam. Mana nih anak nih lagi nih bocah ya? Aduh, pegel gua punya anak nih ya. Anak kita mah udah berjenggot. Tang. Sob. Ah, si Usep sahabat lah. Gua punya cucu. Ih. Ini mah anak apalagi kita ini. Ada apa sih? Ada apa sih kalau dipanggil sama Mak Toyot? Atuh Mak Toyot nggak boleh orang senang sih, asal di belakang dipanggil, Lu ngapain lu? Lah saya lagi bingung lah. Bingung kenapa lu? Pusing saya. Pusing kenapa? Saya nanya sama ibu berkali-kali. Berkali-kali? Atuh ya kan di sini kita hidup cuma bertiga. Atuh iya terus? Saya dari kecil sampai dipesantrenin, sampai lulus pesantren. Iya. Sampai sekarang. Kenapa? Saya nanya orang tua saya siapa? Aduh. Lu nanya? Iya. Nanya ke Mak Toyot. Atuh nanya ke siapa kan Mak Toyot? Lah malu tanya malu coba tuh. Ma ditanya bebangkis melulu. Atuh bebangkis emang kenapa ditanya? Atuh asal ditanya jam melengos melulu. Emang kenapa lu ditanya sama anak pakai melengos? Atuh bingung jawabnya, Gen. Lah tinggal nyaut doang pakai bingung. Coba nanyanya gimana? Yeah. Ih, pakai diajarin nanya gimana, Bang? Atuh bingung tong mau ngejawabnya, Gen. Orang yang bikinnya bertiga. Aduh! Si bego, gua kaki kodok nih si kodok. Ih. Banyak amat. Atuh pan enak bertiga. Aduh. Aduh. Atuh kira-kira gua pakai siman. Atuh bertiga. Yang bener yang mana bapak saya? Atuh bingung makanya nggak mau ngejawabnya bingung. Nanya lagi. Mana ini kan? Aduh. Dasar Mak Toyot turunan jablay. Anak melongco. Sama Mak Toyot pakai ngomong nurin jablay. Atuh saya nggak tahu bapak saya yang mana banyak. Atuh yang bener aja bapak saya banyak. Lah pen mamang Mak Toyot mah nggak tahu dong, Mak Toyot mah. Kan Mak Toyot yang ngajarin anak. Iya ngajarin anak juga kan apa namanya? Malu tadi ada pergi ke camping itu namanya. Taruh yang satu kaki, yang satu pala. Ih, si tolol. Satu pala gimana lu? Ada habis ngomongnya banyak. Gua gak bingung, gua gak. Bu. Ya, coba tanya-tanya malu. Coba yang bener, Bu. Apa toh? Saya pengen tahu yang sebenarnya orang tua saya. Orang tuanya sebenarnya ada 3. Tuh kan. Ini mau disebutin nggak? Katanya pengen tahu. Aduh. Makanya lu dengerin dulu jangan kedika itu. Iya coba dah. Ih. Nih yang pertama si Balok. Itu Balok. Oh Balok yang papan penjelasan. Nama itu apa yang kedua? Iya. Si Pijay kayak gimana orangnya tuh? Yang ketiga. Bewok. Itu tiga-tiganya yang jadi yang mana? Aduh jadi semua kali. Orang sekaligus sih. Aduh. Oh. Kenapa lu? Kenapa lu? Lah, lu emang dapain pakai lemes, lu nggak ada apa-apain pakai lemes. Saya bingung bapak saya yang mana. Ah, berarti itu bapak lu tiga-tiganya, tolol. Orang mah girang punya bapak tiga enak. Woi goblok. Woi goblok. Kan punya bapak tiga Atau satu nggak dikasih duit, mentai ke yang kedua. Nggak dikasih duit tuh, mentai lagi yang ketiga. Menta emang bahasa mana menta? 2024 ada orang tua yang begini. Makanya itu gua bakal gua bingung gua. Bu, pokoknya gini aja Bu. Si tolol. Masa ibu, aduh, ini kayaknya seteres ibu ini. Iya makanya seteres apaan seteres? Udah lu jangan banyak bacot ya. Karena gua udah puyeng, udah lu diem. Anak PA tuh. Tuh baru jadi PA tuh. Atuh itu ajaran metoyot. Ajaran metoyot aja. Atuh kenapa itu kayak orang mabok? Kalau mikirin itu kali itu mikirin bapak lu jadi tiga banyak. Waduh. Jadi emang anak gua jadi begitu miring gitu otaknya itu. Atuh, aduh, saya bingung jadi ngomongnya. Nah, aduh, apalagi gua bingung. Atuh orang mah, aduh, masa iya apa bertiga begitu? Ya, gua juga bingung udah jawabnya apa. Bu, bingung begitu. Ini ke belakang saya mah takutnya nyemplung doang ke sumur ini. Gua sebenarnya mah tadinya mah gua nemu emak lu. Bukan sebenarnya mama lu bukannya anak kandung Matoyot, bukan toh. Oh. Sebenarnya mah. Jadi ini juga Matoyot pungut namanya. Iya, Matoyot kan pergi ke hutan. Iya. Nyari kayu. Tuh, sendirian, encruk tuh Matoyot tuh sendirian jalan di tengah hutan, mana gelap, takut ada dimakan harimau. Ya terus? Iya. Terus itu ada itu gua nemuin malu ada cekernya doang sepotong. Terus dibawa pulang Mama Toyot. Iya begitu mati lah udah celentang udah matarik tuh kakinya tuh. Cekernya udah membawa pulang udah. Baru jadi jadi begitu amat sih. Mati lu. Orang gila ke duit tahu. Orang gila kenal ke duit. Ini kayak gua kedodoran begini. Wah, itu barang jangan ambak-ambakan itu ibu. Aduh, malu banyak orang. Itu dikobok-kobok lagi. Woi. Rindit ada Junjang Semarang. Woi. Pusat. Sayang, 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 sayang. Bagi duit lagi dah gue nyanyi. Apa bang? Hah? Lah gue janji. Aduh, Ali janji katanya minta gue janji. Ye. Udah badok jadi. Udah badok itu DP-nya udah ada dah. Aduh. Mengapa kau lupakan janji yang kau berikan, janji yang ku harapkan, siang ku nantikan dan malam aku impikan. Selamat siangku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Bos Baman. Bos Iwik. Yang hatiku Tidak merasa pedih yang ku derita. Bos Baman. Tidakkah kau tahu Bos Iwik, Bos yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh tega hatiku meninggalkan aku. Mana nyawer merana. Setia. Rasa tak ingin aku menanti siangku malam aku menanti. Siapakah dia? Ya masih bersama. Buat Bos Iwik. Bos Iwik. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Bos Iwik. Yang hatiku gelisah, tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Udah. Ah, oh nukerin duit. Merana setiaplah hari rasa tak sabar ingin aku menanti. Siangku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Bos Iwik. Bos Iwik. Bos Iwik. Bos Iwik. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Bos Iwik. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa, Bos Iwik, hati yang ku derita? Bos Iwik. Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Bos Iwik. Merana. Meringis aja lu. Ini kita nyari duit begini amat ya. Setiaplah hari rasa tak sabar. Udah habis baru dipegangin mic. Tadi banyak duit gua kagak dikasih mic. Pinter jasa nih emak tengkuraknya. Tolong. Udah lu jangan begitu malu orang. Mau minta sagu, sagu. Apa? Apa? Mau minta lagu apa? Hah? Janur kuning? Gak ada, adanya bendera kuning mau. Udah lu ke dalam yuk lah. Pusing gua sama lu lah. Ayo udah ke dalam. Ada orang minta lagu. Dia mah pinter, giliran ada yang mau nyawer ke kita. Udah yuk, udah yuk, udah yuk. Ayo sini abang. Joget, ayo, mau joget. Kalau ku pikir ku hadapi derita yang ku alami, betapa sedih sekali sedang ku berada Tuhan, betapa aku kecewa diriku engkau tinggal. Ini apa biru kalau Goyang dong. Apa yang telah terjadi bagiku? Ujian diri mungkinkah takdir ilahi dalam hati musibah menimpa diri. Ya udah gua mah musibah aja dapatnya receh. Dia mah pinter biru melulu. Pengen yang biru. Pengen yang biru. Ini rezeki gua namanya buat belanja. Iya, nongtot lagi ayah. Aduh, ibu. Udah. Acak-acakan udah ibu. Kok bingung sama malu tuh lihat bibirnya pakai jeblek-jeblek begitu. Ini, Ma. ampun dah. Sebenarnya saya juga malu. Aduh makanya bukan lu doang yang malu, mah gua juga malu. Atuh ya. Atuh kok mau kita mah bukan malu lagi. Nyari duit begini ya. Sekarang begini, Mak. Udah gitu abu-abu melulu lagi duitnya. Lah, Alhamdulillah, disyukurin. Pak Dewan, Pak Dewan ewe. Udah tidur. Pak Dewan apa? Pak Dewan ewe. Ih, apa tuh? Wewe, gua pengen kencing jadinya gua nggak Mak. Ya. Kalau gitu nih ibu saya mau bawa, Mak. Iya dah, ibu lu bawa tuh rawatin Iya. lah, pusing gua. Emang mau dibawa kemana? Beliau. Hah? Bawa ke dalam, mau mandiin maksudnya. Enggak, ntar saya mau bawa ke sono ke mancing. Oh, mau dibawa ke mancing Iya. lu. Saya Ya juga udah. malu sama orang. Iya, makanya juru. Justru itu gua juga kesel. Bawa orang gila mah ke toko emas ki hade. Hade pala lu peang. Ya udah gitu, Mak ya. Saya bawa dulu ya. Iya udah. Udah ini gitu. Iya udah, Mau bawa kemana? sono. Udah ikut aja. Udah ke kamar. Oh ya udah. Ini mah. Si tolol. Ih. Pegel punya anak gila begitu tuh dasar anak boleh bungkus begitu kali ya. Udah, saya tunggu di rumah aja dah. Hati. tapi panjang bener sih ya. Buat Bang Arab. Waduh, romangnya deket amat itu sama keromong, ntar juga gua jual sama gua. Iya, Rojali yang tersebut belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Nih Bang Arab nih. Saya bekerja di Juragan Haji Usman. Orangnya udah haji. Haji pelit. Ya. Orang-orang berangkat haji pulang bawa korma, dia mau bawa terong. Rem jadah. Gila, kok mau makan terong nungguin dia pulang dari umroh. Nyewot. Baik ini hari. Sebelum tengok pekerjaannya, kir badan uji pendal bagaimana mesti. Suatu apa. Tinggalkan rumah tangga, tengok pekerjaan. Sugriya. Ah, iya. Sekarang mah kita jadi janda. Habis iya janda. Habis laki saya main di sono salembaran. Saya di sini tadi dapat saya jadi janda kok nggak dapat santunan ya. Orang-orang pada dapat santunan, saya mah kagak. Padahal mah saya janda. Iya. Aduh ini mah nggak bayar emok saya. Bapak itunya, Bapak Haji Wewe, udah tidur kali. Ini si Menel keluar kok nggak ada yang nyawer. Pak Haji. Hah? Pak Haji mah harusnya lagunya lagu Sunda kali ya. Yang ada itu yang lagunya. Ntar itu Pak Nonari, Pak Nonari mah. Kamu minum dulu. Dawe. Menak teh ti Pajajaran. Bangbung hideung apa dewan wewe bara berting diri situ pinu balang jara babandu sarang babandu padewan wewe Pak RT, Bapak RW, Pak Mandor, anu mana jalmina, abdi hoyong tepang sareng anjeunna, di mana atuh di mana geuningan. Abdi kagak Panondari nu gelis kawanti-wanti endah maliwarna Pak Wewe ditilik digigir lagi tetap diharap geuningan Panondari anu mana jalmina nu rek nyawer berapa teh nu nyawer kiri hati Panondari kadieu anu mana nu rek nyawer aduh alay sarang abdi. Panondari nu geulis kawanti-wanti anu mana Bapak Wewe abdi hoyong tepang anjeunna anu mana jalmina geuningan anu mana jalmina geuningan. Tos lah, tos, tos. Atur nuhun besi aya Pak Haji urang mah. Ah. Besi aya Pak Haji, malum urang mah Sunda jadi urang ti Jawa Barat. Sunda tai mana? Ah, anu ti tai make tai. Sunda anu ti mana maksudna? Ulah tai mana? Ih. Ti dieu ye. Urang teh. Tadi ini mah rek ngobel gitu. Oh, bersihin Pak Haji ngobel. Jadi orang teh sieun gitu. Ih, ulah. Asa-asa tos tepang, asa-asa tos panggih. Duka di mana? Duka di mana? Asa-asa tos tepang, asa-asa tos panggih. Duka di mana? Duka di mana? Aduh, aduh, aduh lereng. Aduh, aduh, aduh lereng. Horeng di panggung, tanggung bikin kondang. Namun bapak ibu pada hiburan. Sareng ati di ambu mene anu aya di luhur panggung, anu aya bapak ibu di luhur panggung. Embung ayeuna dae Bambung ranggae bapak ibu. Embung ayeuna dae Majar maneh eleuh arek-arek kaum Cai mah bapak jinjing kendi. Majar maneh bade karunya Kami mah padewa dewe. Banggung ranggae Ade embung ayeuna dae Banggung ranggae Ade embung ayeuna dae. Banggung ranggae Ade embung ayeuna dae. Waduh. Enak ya. Goyang-goyang di luar. Cari juga yang enak. Kalau orang ngomong dibalik-balikin aja. Ih, kalau nggak dibalikin mah angus sebelah. Lah enak angus sebelah. Itu tahu bulat digoreng dadakan. Waduh. Anget-anget cuma 500. Apa? Cici cilok. Ayah banci dicolok. Ini nyanyi terus. Sugan cuma sudah dapat rezeki gitu di sini nggak ada. Nggak ada. Iya. Dah, loh. Coba dipanggil loh Pak Dewan. Pak Dewan pada tidur. Keluarnya sih udah malam. Iya. Atau subuh baru dikeluarin si Menel. Makanya juga. Pak Dewan ayah di mana? Katanya tidur. Ini ngomong-ngomong kerjaannya udah beres belum di dalam? Belum. Nah dasaran bego. Ih, yang bego mah bukan saya. Siapa? Yang bego mah kuda. Gede-gede nggak pakai celana. Lah emang kalau kuda pakai celana lucu? Lucu dong. Atau siapa? Pakain 2 meter coba kuda. Ya. Dasaran. Nggak punya otak. Yang nggak punya otak mah gayung. Emang gayung nggak punya otak? Nggak punya otak, dia mah punya kepala juga nggak punya otak. Yang punya otak mah dia masuk di rumah air panas juga mau aja. Nggak punya otak baru tuh. Ada yang mau No. nyawer tuh. Coba tuh datang. Alhamdulillah, rabbil alamin. Goyang. Lah iya. Atur nuhun, makasih. Sing semoga-moga dikasih sehat, dikasih banyak rezeki. Amin. Kalau ada. Mobil putih, waduh, keluar. Ayo. Terus. Iya, ayo Coba terus. ditambahin lagi ya. Iya, kali tambahin lagi. Ayo. Goreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Udahlah. Ali muter sampai pagi. Ini juga alhamdulillah beli bensin. Iya. Semeter. Iya, semeter. Emang bensin semeter. Waduh. Duh. Pak Haji, ayah di mana? Ayo. Tuh, Abi tuh, lihat dia pembantu. Ih, enak jasa goyang-goyang nyetel VCD. Tenang jasa lu. Habis. Nel, Ya. nih gua lagi bingung sebenarnya, lu tahu sendiri saudara gua ini camping gua lapor. Apa sekarang ini belum ada ceritanya. Aduh, kalau jangan bingung-bingung, coba dikobel sama orang lain, sama polisi ngobel. Lah, ngebel kemana? Gua nggak pernah nyambung ngebel ke mana. Dibel, menel. Ah. Dibel, bukan dikobel, makanya nggak nyambung-nyambung. Yang dibel mah bukannya sepeda gitu, Bang. Itu mah digoes. Atau di EWA. Di WA kalau nggak nyambung-nyambung mah susah dia bawa apa pergi kemana gua nggak tahu apa sekarang coba udah berapa Kalau zaman tahun. sekarang coba. mah kan bawa apa? Iya kalau dia bawa mending, Bu. Coba. Nih Umi nih lihat tuh si Menel Umi goyang-goyang aja di luar. Iya dia mah kerjaannya begitu melulu. Dia mah. Dandanan udah kayak ondel-ondel. Ay. Kata dia Saya pengen jadi artis dangdut demit. akademi bukan dademit. Itu yang ada di TV Aduh Dosair. ya akademi itu. Akademi, Oh, pakai akademi. kakak. Iya. Saya mah ada demit aja yang ada itu yang ikan terbang itu Indosair itu apa? Indosiar, pokoknya Indosiar. Menel. Ada si Pengen. Indo darah tinggi kan di situ makanya. Ih, pengen aja jadi artis lu. Iya, pengen jadi Pengen artis. jadi artis nyanyinya mobil butuh Kali aja kalau jadi artis mah Pak Dewan nyawer gitu jadi saya kalau jadi artis. Ada dia ntar lagi nukerin dulu No, katanya. lagi nukerin. Tidur aja dari siang dia mah kasih Tidur aja. Iya. Nggak di- Bangunin atuh itu Pak Haji Bos PW. Ini ngomong-ngomong coba nih, kali ibu udah dapat kabar mengenai saudara kita ini. Iya. Atau coba di Salembaran gitu. Di Iya. di Salembara itu bukan Salembara. Wah, udah cukup nih, udah tahunan, udah belasan tahun bahkan ini. Iya, lapor polisi udah. Kemana-mana udah mati nggak ada kali. kabar. Di mati masa iya. Kalau kan kalau ke hutan pasti dimakan itu macan. Iya, ini mah camping, asalnya mau tahu dia tersesat. Ini guru juga Udah gua puluhan tanyain, tahun kagak ya. tahu. Iya, udah puluhan tahun itu. Seharusnya itu Bapak Ceku itu harus tahu. Lah iya kalau bener mah. Kalau si Ibin kan, Ibin kan Bapak Ceku. Gua lapor ke tim besar nggak ada yang nyari, kagak ada ketemu-ketemu. Ai. Terus gimana ini? Ya ini Pak mah Haji? begini aja, satu-satunya jalan kita harus sabar. Kalau memang dia masih hidup, pasti dia kemari. Iya, iya Pak Haji. Pokoknya mah kita harus Ya, kita berdoa barangkali dia. Tuh, pacenteng kita tuh. Oh, pacenteng baru gaceng. Centeng telat jasa datang. Lam. Nun wah halam alim ya iya. Hati atuh datang-datang kum aja. Waalaikumsalam. Tuh, Bang Nah, Dito iya, pada rame-rame. Begitu kalau saya mah jangan Ada. Ada. Ngapain enggak? Itu enggak ngapa-ngapain ya. Ada itu Pak Haji no ada. Teng. Tuh Pak Haji itu. Masya Allah. Iya. Baru nyampe, Teng. Iya ini, saya aduh maaf ya Pak Haji. Aduh saya baru sampai ini. Kenapa baru datang? Dicoba. Itu saya mengikut pelantikan Pak Dewan. Oh. Makanya saya minta izin ini. Oh iya, nggak apa-apa. Yang Terus namanya dikasih kita- apa sama Pak Dewan itu dari pelantikan? Au saya mau menebeng aja kirain mah santunan duda. Eh kagak taunya santunan janda. Ini dia ya juga nggak dapet. Ya ini yang janda gue nggak Nel. kehitung. Emang lu janda? Iya. Lu mah janda sebelah duda sebelah kayaknya. Makanya bingung gua gak Iya. Santunan jadinya dia mah. Iya. Itu rambutnya. Yatim aja datang pada anak yatim dikasih anak janda-janda saya mah melongo aja ngeliatin. Nel, itu rambut lu model apa itu? Atau nyemplung ke pindang kali mah Ih, itu. rambut udah kayak gulali enjot. Ih. Lah itu apa kuning begitu sih? Pakai sinyal. Haji. Nah, Aduh, sampainya saya nih Pak Haji. Ngomong-ngomong ini harta benda Pak Haji nggak ada kehilangan ini. Alhamdulillah nggak ada apa-apa. Nah, aman nih Pak Haji ya. Aman. Cuman saya lagi kesel mau sudah masalah saudara doang Teng ini. Saudara. Iya kalau Dia ada lagi memang mikir di mana adanya, kalau mati di mana kuburannya kan begitu Teng. Iya tuh yang itu yang yang si Mila itu. Si Mila mana? Mila Sona. Iya, ada yang Mila tukang lepet mau di Emang depan. namanya si Mila. Si Tumila, Atuh iya. Si Tumila apa? Iya. Emang Mila. juragan bapak kemana ini? Mila Rosa. Mila udah itu dia yang Justru saya itu ngomong. dia waktu dulu dia camping sekolah kan Camping waktu zaman dia masih sekolah, Dulu udah sekarang puluhan udah tahun. Ada 18 Teng. tahun mah. Ke hutan atau camping? Ya ke hutan ke kemana guru ceritanya dia nggak tahu lagi. Ah, dimakan menel jangan-jangan ini. Ciku-ciku pada nggak tahu. Aduh. Jadi nggak ada kabarnya sampai sekarang. Ada kabarnya. Aduh, repot begini mah. Nah ini mah begini dah. Iya, Nel, gimana? tunggu di luar dah. Iya. Gua mau istirahat dulu, Bu. Yuk kita istirahat dah. Ya, Ya, Pak Haji, ya. Haji. Sambil ngawirit Pak Haji, sambil berdoa. Nel, ngomong-ngomong tadi lu kayaknya di sawer itu. Dikasih buat beli bensin. Buat beli bensin. Iya. Berapa itu? 20. Emang bensin 20 nyampe pulang. Nyampe kali lah. Mau kemana? Mari deh. Siapa ini bajunya kuning-kuning? Aduh, udah kayak nganyut di jamban aja ini. Tuh dia mah udah kabul katanya kalau si Menel keluar mau pulang baru dia pulang. Walaina. Walaina mana? Ih, walaina. Ih, anak wong. Ih. Wong di taiki ngomongnya Jawa. Arep ngomong apa? Kita ora. Wah, harus apa orek ki wong? Lu dipanggil Uwong. Iya. Lah gua longcung. Assalamualaikum. Kalau wong Waalaikumsalam. orang. Waalaikumsalam. Anak apa, Dik? Takon apa? Pentakon. Kan tanya sama takon sama. Ini rumahnya Bapak Haji. Kalau datang ke rumah orang tuh pakai salam. tadi udah. Orangnya mah bener tapi pakai masker kalah. Bingung gua. Assalamualaikum. Kecebur. Assalamualaikum. Bukannya ke Assalamualaikum. Ah, nu alus nu alus. Campuracun. Kekelepekan. Iya, kalau kena racun kekelepekan. Lu kenal Nel? Iya, saya mau tanya ini benar rumah Pak Haji? Bener. Masa nggak kenal? Yang ditanya ngomong Pak Haji itu tadi. Ini yang ngilang di hutan. Ai ai, menjadi begitu. Udah punya laki dia sekarang. Lakinya ini. Suaminya. Bukan. Ini siapa ini? Saya anaknya. Di. Ai, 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 ai. Ini mah kayak orang gila, pakai kuncitan di atas. Ai, di situ mah bukan gila, oplo. Maklum, ini orang tua saya lagi seteres. Oh, seteres. Seteres kenapa? Nggak tahu dah. Ini orang. Ya orang ini, Ibu. Ini orang. Ini orang. Emang coba jalannya gimana kalau maju? Ai, atuh maju mah tuh begitu mah. Itu mah mundur. Tuyul. Aduh goblok pasti ya, tolol. Yeay. Tak mundur mata mundur. Nah, itu kadang maju. Iya, naon. Ih, peler, ay, peler. Ji. Kata lu gak punya gituan. Nah, iya. Gua makan janda. Nel, ini saudara juragan bukannya pergi nggak punya anak. Iya, ini dia. Kan pulang-pulang bawa anak ini. Enak bang Udah ngopi ya. 18 tahun. Ngopi orangnya mah kayak orang aja. Udah, tukang kamar masih suka disentuh-sentuh, dia mau beracun. Aduh dia orang mati Coba, ibu. coba, Kalau ini- bukan orang masih dia Coba ngopi. nih saya mau tanya. Iya. Coba ini maksudnya apa? Begini. Iya. Aduh orang mah punya telur kasih bang saya gedoyan. Hei, Telur saya doyan bang telur. Bukannya si Sarmila? Iya ini ibu saya. Betul. Kapan kawinnya? Sama juragan ya? Kawin sama dewan. Bukan. Makanya saya mau ketemu sama Encing. Atuh eta ulah dungkak dengkak Pak, eta masih bakakak kolol. Saya mau ketemu sama Encang Haji. Oh, Cang Haji Usman. Iya katanya ini semua saudaranya. Iya memang benar di sini. Ye, jorok amat lu di situ. Aduh jangan di situ. Mau depak lu. Iya. Siapa yang mau ngeduk kali? Bukannya Hah? maksudnya Banon dari Oh, kirain mau di situ dia. Kadiuan, kadiuan. Udah tahun kalian. Cakep-cakep setaraes. Ayo, panggil aja Pak Haji. Pak Haji. Keluar Pak Haji. Aduh, saya udah nggak kuat ini. Dawet. Ayo tukang dawet ente. Nggak ada, bukannya dawet. Rumah tangga jeung manehna. Geus teu kahitung lilana. Ti bujangan jeung parawan. Nepikeun deui anak. Anjing ini. Ari jodoh tetep bager. Astagfirullahaladzim. Tak ingat aku Aduh, dia goyang-goyang, gua nggak tahan. Kudu kumaha rumah tangga jeung manehna sakieu anak geus boga manehna eueuh elingna mun penting dijeplang japling balik ke mana itu apa istighfar, istighfar. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Itu anting kanan tadi nyekel. Aduh, kanan. Astagfirullahalazim. Alah, job. Jauh amat. Maksud gua saking medoknya jadi astagfirullahalazim al-azam. Kata ngerang kosono al-azam. Ini apaan begini kayak palainnya aja. Apa-apa kontol. Je. Si Menel sih ya. Tuh gua lakban mulutnya. Ini pala apa, Menel? Pala nono. Udah jangan ini udah. Coba. Pak Haji, ayo di mana? Ini Mila. Ayah nu datang. si Bancet. Bang. Gua sih. Oke, aja udah kata gugot. Kelingan. Kelingan. Eling ora. Cok muji muji. Ye. Lemes. Neng, Nggak ada yang nyawer. Ih, lo kebanyakan makan telur asin. Mang. Nu mana padewan? Ieu jelema edan ayang disawer. Pulang-pulang bensinna eueuh motoran. Motor eueuh bensinan. Isi gopa. Bu. Dek, coba tenangin orang tuanya, tenangin. Bu. La ilaha. La ilaha illallah. Ya astagfirullah banyak nu talil meureun la ilaha illallah. Istighfar nyai, kudu ingat kanu kawasa. Muji ji. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Mugi Gusti nang tayungan. Lah, Nel. Bi. Mang, kenapa ini ibu saya? Kejeper di mari. Ibu. Ibu. Nggak tahu saya juga. Bu, saya juga nggak tahu. Emang keadaan ibu saya lagi benar-benar nggak stabil. Bukannya maiti, talal maiti mah tukang uduk. Mati. Awarahum. Mana awaknya sekarang? Awaknya bebek, siapa yang mau ngangkat kali? Mati di mari. Aduh. Sorry, kagak sanggup gua mengangkat. Yang suruh jalan sendiri aja udah. Lah ini mayat siapa dibawa kemari? Itu yang Bapak Haji tanyain itu datang kemari itu anaknya katanya itu udah punya anak. Mana awaknya bebek jasa lagi. Warasiun. Ini saudara gua ini. Lah iya itu yang ditanyain tadi itu Pak. Pulang-pulang udah mampus. Waduh repot dah mati di mari dah. Nih ngomong-ngomong begini ini sama siapa dia kemarin nih? Sama saya. Anaknya. Emang ini siapa? Saya anaknya. Ini anaknya ini. Iya. Coba. Tuh, kan 18 tahun udah gede itu dia. Ini ibu lu kayak gimana ceritanya sampai begini ini coba kamu tanya ini. Saya nggak tahu kalau ibu cerita sama saya mah katanya dia waktu di hutan itu diperkosa. Oh, diperkosa. Iya. Ai. Makanya saya juga bingung bapak saya yang mana. Ya ini mah begini deh, beresin dulu malu dah. Kalau memang ini mah. Seret aja, seret dulu. Atunya mau nyeretnya ke setengah. Beresin apa ya? Ada RT di mari. Ya. Coba panggil RT. Aduh saya juga ngangkat. Awak bebek begitu bu, bisa keseleo saya. RT. Saya manggil RT dulu dah. Nama-namain dah. Semoga. Buset, awak kayak kingkong nggak sanggup saya bu, digaji berapa juga. Coba minta bantuan. Aduh bener-bener sekalinya kemari yang godain Reji. Coba nih ini mati ibu saya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan amal perbuatannya diterima di sisi api neraka. Sebab semasa hidupnya nih anak suka ngambilin DP terus. Doyan panjer nih anak. Mana utang emoknya banyak. Bu ini mau digotong apa mau diapain? Mau dikubur? Udah coba dikubur dah. Ini dilebakin berapa hari matinya ini? Kubur dah. Berapa hari? Aduh berapa hari mati umur digotong ini. Dari sini nih anak. Aduh itu mah ada lubang itunya. Coba dah bawa ke dalam dah. Coba deh. Ya. Jerawat. Lo angkat Pak RT, angkat. Aduh, jalan aja, jalan aja. Ye. Pan bangkit. Justru itu gua lagi mikirin Bang Otot lu pakai apa ya. Udah jalan sendiri aja. Orang mau kalau mau mampus di situ jangan. Gak mau digotong dia takut. Baru kali ini gua ngeliat mayat ngambek. Udah. Ya udah. Lah, udah Bang Ali Pak RT. Yang matinya juga. Udah Lah. mati. Udah mati aja masih gede ambek tuh mayat. Ampun dah. Itu sekarang tuh sesempoyongan Coba Pak sekarang Haji tuh tuh anak. tanya tuh anaknya. Nah ini mah coba gua tanya dah. Tong. Coba sini dah. Iya, Cang. Nah ini sekarang Cang mau tanya. Ini asal usulnya Babulu ini bagaimana coba? Katanya sih dia waktu itu dipungut sama nenek-nenek di hutan. Waktu camping. Iya, waktu camping. Lahirlah itu saya. Terus dibuntinginnya sama nenek-nenek tuh. Bukan. Lah bagaimana nenek-nenek? Nenek-nenek mah cuma nolongin. Nolongin doang. Oh, udah diperkosa terus ditolongin sama nenek-nenek. Iya, terus dibawa pulang. Oh, bukannya nenek-nenek yang Terus merkosa. yang perkosa itu siapa-siapa coba? Kata ibu mah katanya orangnya bertiga. Ai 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 ai. El. Atau nggak kira-kira amat apa Atuh bertiga pada begitu? sobek nanti. Atau makanya saya bingung bapak saya yang mana. Jadi tubuhnya lu ini bapak lu tiga. Aduh. Lah itu kalau bertiga. Ini yang disebut anak haram ini dia ini. Aduh. Coba Ah, tahu nggak katanya namanya itu? Anak mah nggak haram. iya justru ini disebutnya. Kalau anak mah nggak ada dosa, cuman ini kan emaknya. Emaknya juga bukan punya mau dia. Iya, Nah ini yang memperkosa ini yang kurang ajar mah. iya. Gua mau marah-marah sama siapa gua nggak tahu orangnya. Saya juga nggak tahu wajahnya mah, tapi nama-namanya saya udah dikasih Oh, tahu. lu kenal sama Iya. orang-orang itu. Iya betul. Nah sekarang Cang mau kasih tahu terserah lu. Lu cari orang yang pelakunya itu. Kena orang tua lu nih sampai gila sampai ninggal di rumah Encang ya Encang mah nggak masalah. Iya. Kalau bukan lu yang nyari siapa coba? Iya, tapi kan kalau saya sendiri juga bakalan nggak kelawan. Nah lu ajak centeng Encang tuh. Lah ini kan ponakan Iya. gua sama dengan anak gua. Gaji saya taikin, Ban. Pokoknya jangan khawatir. Gua tekin gaji. Ntar bulan 3 Udah, juga lu naik. tenang. Ntar jam 3 gua bayar. Lah udah. Ya gitu begitu Cang, saya Ya udah. mau pamit. Lu Mohon cari doanya, itu Cang, ya. orang. Ya, dah bisanya begitu doang. Iya. Dia ilah seperak gua megang duit. Ongkos melulu lu mah. Aduh alasannya banyak ya. Ya udah. Ayo, Bu. Gua tunggu dah. Kasihku Kekasihku pergi, oh Bang Centeng. Sekarang begini. Saya minta bantuan sama Bang Centeng. Udah tenang. Saya minta tolong. Iya. Cari itu orang yang telah memperkosa orang tua saya. Kalau begitu kita jalan di jalan-jalannya Ya aja. udah, kalau begitu kita Ayo. jalan. Aduh sayang, dalam kaca bertali sutra, baca bertali sutra. Satu datang. banyak binatang buas. Iya, banyak oyotan. Aduh sayang, ditinggal lari. Jauh juga Pak kita ya. Kita udah masuk ke dalam ini. Aduh sayang, dikasih. Bang Ceteng. Kita udah masuk jauh ke dalam hutan. Iya ya benar. Ini kayaknya ini nih kayaknya nih. Ini di Ada sini goa kayaknya sih. ada goa ini. Iya benar ini kayaknya nih. Gua rasa mah di dalam nih Di orangnya. dalam nih bersembunyi dia. Coba dah kalau itu diketok. Menyet, ada menyet, menyet. Iya. Lah gua kirain di hutan ada menyet. Hei, Orang mau nyari siapa lu? ini orang Hah? apa? Mau nyari siapa lu? Aduh, sama. Apa itu? Ini betah di dalam hutan. Woi, kenapa lu? Wahu, wahu. Ini abang ngapain ada di dalam hutan? Tempat gua ini. Ini rumah gua. Rumah gua. Lu ngomong apa lu? Ini rumah gua. Ayo, ayo. Oh. Ayo, ayo. Ngapain lu? Hah? Saya lagi cari orang, Bang. Ya, di sini. Iya, saya lagi. Oh, di sana. Apakah ini antara berdua ada yang namanya Bang Balok? Wah, nggak ada sini. Saya lagi cari orang. Ah, Abang kenal sama orang namanya Bang Balok? Balok ada punya. Ada punya balok. Tukang somai. Tukang bakso. Ya terus? Bukan saya. Nah ini. Saya yang terakhir cari. Lu jangan sebut nama gua. Hah? Nama gua Gelang. Nama lu? Saya mah nggak nanya nama abang. Saya nanyain yang namanya Bang Balok. Ada nggak? Ada urusan apa lu? Nggak. Ada perlu saya sama dia. Hah? Ada perlu. Nah, urusan lu gua. Makanya urusan balok. Eh, Wah. Siapa lagi? nih bang. Anak-anak emang. Orangnya mah engkrek keplak pinggangnya, sial. Apaan? Makan. Makan. Lah, Tong. Yang kayak begini lu nyuruh gua lawan. Iya. Gua sumpelin tahu panas juga kekelebekan dia mah. Nggak ada. Eh. Siapa lu? Saya. Saya lagi cari orang yang namanya Bang Balok. Gua tanya lu siapa? Oh saya. Kalau saya mah si Tahya. Hah? Tahya. Yang mana siapa noh? Oh ini encang saya ini. Ada urusan apa lu sampai ke tempat gua? Saya ada perlu sama Bang Balok. Hah? Ada perlu sama Bang Balok. Lu metolol. Orang minjem palu kagak mau dikasih. Ada urusan sama abang. Jangan Iya, gua minjem palu ke hutan-hutan. Ih. Atau dia mah di sono kagak ada material. Atau minjem sama Pak Dewan kayak apa sih Bang Palu? Lah ngapain kemari-mari? Bukannya Pinjam palu, ada urusan sama abang. Bang, Apaan? apa bener ini Bang Balok? Saya? Iya. Bertiga. Iya saya tahu bertiga. Saya mau nanya ini bener Bang Balok? Digolok mah bawa. Lu ngomong sama orang begini aja nggak becus. Ayo, ayo. Hah? Ayo, tuh. Apaan? Tuh. Akur itu. Saya kesini ada perlu sama Bang Balok. Oh, minjem palu sama golok. Ada perlu sama abang. Jangan pinjam golok. Lu tanya, maksud dan tujuannya perlu apa datang kemari? Nah, Lu gua suruh tanya dia. Ya, abang udah ngomong sama dia. Nah, ribut bertiga. Udah kita pulang aja, mau ribut bertiga. Ji. Puyeng gua ngadepin orang kayak begini. Ini lu berdua kemarin ngapain? Nih, lu ngomong nih. Saya udah bilang, saya datang jauh-jauh ke dalam hutan ini ada perlu sama Bang Balok. Dari tadi ngomong. Dari tadi ngomong, dari tadi gua udah ngecoprak aja. Capek gua ngomong sama lu. Waduh. Bilangin nama gua si Balok. Itu tadi di si Balok. Raja tega, raja kejam. Oh, benar kalau begitu ini. Dia belaga, belaga bloon. Nih, Maksud dan tujuan lu sampainya kemari cari gua ada apa? Abang ingat nggak waktu 18 tahun yang lalu abang telah memperkosa orang di dalam hutan ini? Nah, lu. Lu yang duluan lu menjadah. Oh, jadi lu ngungkit-ngungkit masalah tak yang udah berlewat. Lu tahu nggak itu orang yang diperkosa sama lu orang? Nggak. Nggak tahu. Lah, gua menyebutin nggak perempuan. Tahun berapa? Lu jangan nyanain tahun lah. Lu yang kenyang ngadepin kagak mau. Bulan berapa? Bulan. Bulan mas satu. Gua juga bingung ini. Gua matiin bapak gua yang mana ini? Gua rasa bro, bapak lu yang ono nih pakai baju merah. Waduh, bukan. Hei, Mirip sih lu kayaknya. Tong. Ya. Gua mau tanya satu kali lagi. Siapa lu? Saya Tahya. Oh, si Tahya. Orang yang diperkosa itu siapa pengen tahu? Nih darah dagingnya kalau pengen tahu. Oh, berarti dia bunting. Dia bunting lahir anak tanpa bapak. Buntingnya berapa orok? Yeah. Hah? Ya, kalau di kampung gua malah lain. Oh, bunting. Iya, Bang, buntingnya berapa orok? No, tanya ibu-ibu kalau bunting berapa orok, Pok? Ci. Mayat ini mah mayat. Buset, ngedangkak ke gue deh, jatah. Udah besok lu ikut gua ke Pulau Kidung lu. Atau ngancelang aja di situ. Ji, gilanya udah-udahan, tangga ngejorok di situ nyariin tangga. Oh, jadi lu sampainya kemarin cari nama si Balok. Betul. Lu sebagai seorang anaknya. Iya. Mau apa lu kemari? Saya datang kemari, saya perlu sama Bang Balok satu, kedua sama Bang Bewok. Oh, terus? Ketiga sama Bang siapa? Pijai. Saya pengen tahu yang udah ngejadiin si Ayah siapa. Nih, yang bengisan. Aduh, lu nggak percaya. Di pakai sweet. Berarti orang yang pertama siapa? Oh, dia. Berarti dia yang bakal mati duluan. Tuh, mati duluan lo. Ayah, gua mah heran, gua sama bapak lu nggak ada yang ganteng pisan. Aduh. Hai, sini lo. Kita udah kepalang tanggung. Siapapun ini orang, jangan lagi perempuan, laki-laki. Kita kubas, kubas. Daripada lo masuk wenjara. Biarin gua mah lawan bapak udah. Gua pengen tahu bapak gua yang mana. Oh, Apa? Apa lalu-lalu? Anak gua. Anak gua. Berarti lu bapaknya ya? Lu. Orang bunting belaga-belaga kaget. Iya. Atuh jelas orang bunting kan lu bertigain. Lu kemana lu? Ya ilah, gua mau ngomong sama dia geli ya, gua ketawa. Deh. Ini bener bapak lu ini. Gua juga bingung yang mana bapak gua. Lu kemana lu? Bibir kayak begini doyan gua mah heran dah. Ampun. Lu siapa lu? Hah? Lu siapa? Gua. Rojali, mau apa lu? Iya. Anak mana lu? Apa lu ngegaruk-garuk pipi? Nih, lu tahu pipinya. Anak kampung Melayu. Orangnya mah engkrek. Kalau ngomong. Lu orang mana? Anak kampung Melayu. Lu bukannya orang Tegalalur. Rojali. Kebiasaan nih engkreknya doang nih. Ini yang pertama. Jai lari lu, torek. Lu yang pertama. Wah, lari lu kalau lari mati lu. Jangan ampun-ampun lu. Lu waktu ngerjain enak lu nyengar-nyengir lu. Mata kedip-kedip. Jai. Hei. Hebat menang. Itu tadi. Kuya, mau kemari Kuya. Gua kalau ngelawan sama dia, gua takut nih sama dia. Hei, anak kuda. Bang Centeng, ini gua bingung. Gua takut dia yang bapak gua ntar mati sama gua anak durhaka. Buset. Bapak lu gak mau tanggung jawab buat apa? Makanya gua bingung, gua lawan bapak gua takutnya. Gua ngelawan gua sakit hati. Bacok. Mari lo. Lo. Saya, kok jadi gue yang ngadepin? Lalu yang ngajakin gua yang capek. Ih, menjada wajah ada nih anak. Kenapa lu? Kalau lu mau coba-coba mau ngomong. Ayo boleh. Gua telan dari mulut lu. Sial kuping gua. Gua kirain ada ansip bola. Abang pelanggaran, Bang. Ismail ada penalti pelanggaran. Ribut lagi. Gimana? Orang. Siapa? Tuh dia habisin. Op. Waduh. Op. Bang keberangkot matang belum ngopi. Anak gua sial. Kolor gua kemana-mana lu. Ini ngomong-ngomong, babu lu masih hidup. Apa nanyain babu saya udah hidup, udah mati. Syukur. Lah orang udah mati sih. Jadi maksud lu mau apa? Sekarang begini. Bang Balok saya mau bawa ke kantor polisi. Ke kantor polisi? Iya. Dimpanin nggak gua di sono? Dimpanin tadi sono. Saya minta keadilan. Entah saya minta bantuan sama Bapak Dewan yang baru jadi. Biar dikandangin sekalian. Gua mau ke situ aja bawanya. Nggak bisa, yang namanya keadilan harus dibuktiin. Woy, jangan ke kantor polisi, jangan. Nggak. Kecengin aja gua, Bang. Ribet kecengin. Sekarang. Sekarang ke kantor polisi. Yeah. Yeah. Ayo. Mohon maaf hadirin penonton. Demikian tadi judul cerita Dendam Anak Haram sampai di sini tamat. Penonton selamat semua, ampun selamat. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah jasa Musa kita bisa berjumpa kembali. Saya tutup saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.